Acompáñame a descubrir lo que nadie te cuenta sobre la reparación de pavimentos de hormigón en un minuto. ¿Tu pavimento industrial tiene grietas, juntas rotas, parches deteriorados, tornillos antiguos o restos de resina epoxi? Entonces, el problema no es solo estético. Un suelo en mal estado afecta al tráfico de carretillas, a la seguridad, a la limpieza, al mantenimiento y a la operativa diaria de la nave. En Becosan llevamos años reparando y rehabilitando pavimentos industriales de hormigón en toda Europa. Reparamos juntas de dilatación y construcción, grietas y fisuras, parches, agujeros, tornillos y anclajes, desniveles, zonas deterioradas y recubrimientos antiguos. Cada reparación empieza con un diagnóstico, porque no todas las grietas son iguales, no todas las juntas trabajan igual y no todos los parches soportan el mismo tráfico. Nuestro objetivo no es tapar el problema, es resolverlo correctamente para que el pavimento vuelva a trabajar. Y cuando procede, completamos el proceso con el tratamiento Becosan, pulido, densificado y sellado del hormigón. El resultado: un suelo más resistente, sin polvo, más fácil de mantener y preparado para uso industrial real. Reparamos pavimentos de hormigón para que vuelvan a rendir. Contacta con Becosan y te ayudaremos a evaluar la mejor solución para tu suelo.